Džav avra. Isto mek didem pe černi kaj manuš, te didem pe te aven ande černa, atunči. Jo, hinas. Či gelas, ko video, či gelas akana. Jo, jo, ma. Jekh manuš gelas. No, duj manuš gelas. Jo. No, te aven saste taj bahtale, mure dragi phral. Me o Ainal anda Švedo, si kate jekh srvinka problema. Ke kerdam adinci sar kana 10 minuti kodoleske jekh video, vaćerden leske, taj či gelas mišto avri, no akana dumavas te vaćerav te keras ko dujto. Kate žal pe akana pa Rom, far dibušo, na dur katar o Štokholmo, lesko foro kaj avol pe šer Norrköping bušo. Kado Rom, me gindijam da španjoliska. No, no, da kelderala. No, kate sas te či kama te žal ande kodo pajo, vaj ande kodi krizi, so kerde angla kado, ke šute kate magerimo, pekterni romnjori. No. Šute les, šute les, no mišto. So te phenav romano. Kana na či si vas andi vorba, so te phenav me. No. No kade ašili kodi romnjori magerdeske, te šun la, kaj kade akani kadale romesko šavo, so naj ande kadala buća, ande magerimaske, vaj ande kadala ande hamime apsolut. Kadale romes nas čisosko variso problemo kadalasa. Kadalesko šavo pelas ande i špita, pe operaciji sas te žal, ne da so Sunto Devloro žutindas pe, kodo šavo žutinde les vaj i so kerde, ke mišto gelas. No kade kaj i špita avile, ma but džene sar so amaro romane so kačaj, ke o manuš žal. Haj kade avilas kote vi anda kodi partija, anda kodi grupa, ek manuš vaj duj so phenas ke magerde. No kako ande los, ke mišto gelas pe šaveske, taj vi ande javera buća čak le kadala švedska Rom kadoj ande lende ke von kana kaj i špita žal, kote phen penge po jekh po duj. No, kade kado Rom kote, čak te drag pelas leske sar ko jekh manuš kon gelas kote. No, akani line kadala manuš, kon šute kodola romnjora magerdjake, aj šute vi kadale romes le šaveske, dades le fardes, magerdeske. Kade hoj ke pala kodo avilas variso, ande varisoske kovi, ke čačimasa o zakono, so žal le čačimas. Ek magerimo, kaj i špita, kaj le bare bajura, dur katar sako jekh manuš, kaj le virastalaša, a kaj kadala bare buća problemi, ek magerimo, Siginavel. Ek magerimo musai te avel, te lea kado ande kesave bare bajon. Kado i o romano zakono taj o drom le magerimas. Aj pala kodo atunči pale šaj pe opre sa kodo magerimo, maj dur, pala kadi gela. Deka ispita kaj le bare bajura apsolut či sa miti pe magerimo. Aj kade avilas ka kodi gela, ke varisar kado Rom. Či žanav te phenav konkretnie ke kado Rom vorbindas manca muro phral. Deka de vorbindas hoč 10, 15 minutie, a deči ačardem leske vorba angel ma hoj te žutisarav les, ke prazurales, prazurales kado Rom rovelas. No kade reslas leski situacija ke pe kado Rom bišadas variko. Žal, žal maj dur. Žal, čidin pe manuš. Šaj phenes maj dur. Žal. No kade ke variso problema ame muro phral kadale internetosa, variso šingjola avri kaj kerel. No andi skurto azil phenav, hoj te šaj birin te šunel o narodo. Ke kado Rom nađon zurales rovelas taj manglas ma aradi, hoj te žutisaras les. Ke le gadže gele leste, taj mangle lestar 500 ezdera. No, akani, te na dela le 500 ezdera, phende ke phabaren les ande lesko kher, kusa leske šaborenca, leska familijasa. Dikhen mure phral, žuti tumare golo. Kado lalo ma te phenav. O če naroduraj, taj soj, ande gadže zuraren pes, ande gadže asaren pes. Pe Rom, pe narodura bišaven gadžen, te murdaren le kusa lenge čaladonca. No, či den pe gindo, aj te ker lafi kuki nik sa kodo. Ke kado avri avel hoj ko bišadas, ja makarado, či žanel pe. Kado avri avla. Naj te ker lafi kuki nik te bišavel pe les gadžen. No, žal, vaksar biri varikon, anda loven, anda kesave koven, te žan te murdarav amen varikas, o Rom le Romes. No me kaki kamav te phenav či nikra but vorba, mure dragi phral, žuti tumare golo. O zakono so tume kerdan ando Stokholmo i krisi, te žuti tumengo Dejlovro. Taj pale kaki po dujto, me dikhav la avresa. Ke magerimaske punktura kon kšol magerimo, si te žanel lo paragrafo, o numeri paše, o savo tromuj. Kana vas či žanen les, na len o magerimo ando vas. No, me mangav feri kaki jekh, mure phral. So maj sigo, so fort, ke le tane ašade le gadže. Taj naj diskuzija ke kako ame či bišadav, či kerdav. Kon si, kon naj. Te le tane ašade. Kadi lalo ma te phenav andi ciganija, intre gojnake. Le gadže, o merde malpa kado Rom te le tane ašade. Kado Rom phenel ke sar na čhol o nevo berš, ke del pe vasteske andi krisi. Tumen pale, muro phral, kon hačaren Karing kadoro varisoski dov si tume pravo te kiden tumenge manušen, vi jekh, vi javer, taj te den pe andi vorba. Či kamav me te kerav kadi krizi speciel. Ke či si vas ande Angluni, pa kadi romnjori, taj či kamav čak ani. De te kamna te lel udjeli o manuš, maj dikho, sar avel avri, si manuša vi javera, kol šaj kerel kadi krizi. Aj paša kado phenav tumenge jekh mure phral. Te kiden penge vi jekh, vi javer le manušen, taj pala nevo berš musai te putardjol o vorba hakado. Aj dikh na la krizake manuša. Javer la krizake manuš trobul te den pes goda khetane, ka kala rigati, kaste dela o Štokholmo vaď o Västerås, taj kaste dela o Fardi, kodola krizake manuša taj kakala trobuna te šinen avri o than kaj t'avel i krizi. Na te phenen av tumande katka, taj vi kuko te phenel, či aves tumande, či džav či me tute. Naj kade. La krizake manuša ka ačhin avri. Ko či avla, baro riziko len pe pes. Taj t'aven saste taj baxtale, si le šave kate so kamen inke te phenen divo divo. Okej, šaj vorbi. No, t'aven saste taj baxtale, romale, ande Evropa, a t'al baxtalo Kričunone, o nevo berš savorenge, andi celo Evropa, t'al baxtalo sa o Kričuno, taj nevo berš vi ando Stokholmo, kaj le maj phure, maj terne, kaj maj phral, kaj amare nispura, sa. Saste zurale baxtale šel nevo berš taj šel Kričune. No, romala, avdi tumen ode, sas amende kado hiro avilas. Ke po Fardi, anda Norrköping, pe kado phuro rom, so džanas ke pačivalo romi, pelas pe kasavo bajo, hot ke e gadže džan pe leste, pretin pe leste, mangen lestar love. Kate si jekh buči ke mistakte, romani buči ke rom bišade pe leste gadže. A me kodo našti phenas, aj te garantisaras, e rom kerde kado. Te si romani buči, palpale direktno, direktno te lel pe, ke so phendas o Hajnal, kodo resel, kate si 20 trapura ande kado, kando romanipe naj slobodo t'avel gadžo ande anime taj raj. Kado so kerdas kadi krizi anglunes o Stokholmo, pa kado lačho taj sendi kede či si las či kote ande, sa kana čo ajnal ande, ašundam sas kado maj phure rom o Ljova, sas maj phure rom o Viča, muro kolega kasa kerden but berš khetane buči, ke dikhel ke me si lo griša, t'aven baxtale. Kado kamav te phenav, ke vi te na naj Roma ande žuti tume Stokholmoske, vaj Västerås, vaj so me džanav. Aj dikhen kado rom te či lo xal. Či san ande anime tume. Žutin les, te arakhen avri, kodi kodol gadže, te len tele pa leste kadi buči. Kana kado rom rojindos vorbi, aj mangel pe, a me anda kado keras kado, na pelo Stokholmo te dikhel aj te džanel, Evropa te džanel, aj luma te džanel. Kate kamav te phenav kado, kana mangel pe ande krizi, dikhen, te žutin les, aj pala nevo berš ker la krizi, sar so maladžol pe, aj kaj kamena te keren. Normalno ke duj riga musai t'aven ande, anda kriza tora vareko trubul t'avel, te phenen sar sas, so sas. Aj kado rom, žuti tumen ode, naj t'avel xoli. Nas te avel katalo bajo pe leste, kana nasvalosas lesko čhavoro, avile e Rom kote, no, vi pe katali buči, makaripe naj sar so džanasa, sar phenen amare phure. Le kado makaripe či trubusardo te avel. Šaj avilo jekh upomena, te phenel pe na mišto kerdan, vaj na ker maj but, a na direktno makaripe. Burales, Ertecia, inge Del mo mangal, te aven bahtale e Stockholmoske Rom, e Göteborgeske, 100 beršande, saste durale tavi e Malmoske. Mekhav tume, dragole Birmeta. No, si man vorba te aven saste bahtale, vi o Ainal te avel bahtalo, vi o Čivo vi šaj te phende pengo dikhipe pe kadi problema. No kade dikhes, si ma vi man muro dikhipe pe kadi buti so kerdilas pe, aj kamlemas e karika te tolmačima, te aven saste bahtale. De angla kodo kamos te pozdravi savoren, intrego cigania, vi ande Ukraina, vi ande Rusia, vi ande Evropa, ande Amerika, kaj godi kaj si ek Rom, te aven saste bahtale, te žutil tumengo Del, 100 berš saste durale te aven. Te al bahtalo tumengo Krećuno, tumare familijenge, tumare mimonge, savorenge. De kako kamos te phenav pa katia problema. Manušale, aldil tume o Del. Ando trito šon, vaj štarto šon kadale beršesko, kerdilas pe ek, puterdilas ek krisi ando Stokholmo, kaj ačilas ando agor, kodolesko ačilas došalenge e Lačoski familija, kaj si leski šej e Sendi, ke sas e problema maškar kado Lačo aj a Babčaki familija, kaj sas von Hanamiki. No kade dikhes, kerdilas pe jekh krisi, aj sar pak šon, ando juni, ando 4-to juni, samas akharde anda Malmo, samas akharde pe kompiljacija, kaj kerdas la o Zlato aj leski šej e Sendi. Ame uštedam ke akharde samas ande kodi apeljacija, aj uterdam kadi buti, akhardam amenca e krisinaren anda kune krisi, de von či kamle te aven amenca ande kodi vorba, ke amen nas gindo te keras krisi, apeljacija, sas ame gindo khetane lenca, te keras ek vorba, pe soste te keras ek pača maškar kadal duj familiji. No kade dikhes, kana či avile ande jekh krik, a e krisinara kodola, atunči musai sas ame te putras avri e buti, de kana puterdam e buti, avilo pre kasave faktura ke musai sas te anas avri aver rezultato. Aver rezultato savo či gelas e Tinoska familija ka Babčake, aj či gelas angune krisinarenge, nas lenge po vas, aj kade dikhes či čalilas le. Pala soste von kide pe pak kurko, aj line, te phenen, pengo panasi, pengo gindo, de ande jekh punto či arakhle amenge doš ando apeljacija, sar feri phenas džungale vorbi karing mande, phenas džungale vorbi vi karing kaver manuš so sas amenca ande krisi. De naj musai te phenav soske vorbi, de džungale vorbi save či lin katar e kanavenge manuš, save či lin katar e krisinara. No kako si ma boldan ma pe adjesutno djes, manušale. Intrego cigania, de našti phenav pa kukol manuš save sas ande anguni krisi, pa krisinara, aj pa Tinoski familija, pa Babčaki, ke von ačhile pa e kadi vorba so andam avri ande apeljacija. De kako musai te phenav, manušale, ke intrego luma, katar godi, vi ando Francuzo, vi ando Njamco, vi ando Švedo, aj o prabut manuš vorbinas amenge, aj denas ame čačipe ande kodo ke amen, amari vorba čači sas, ke amendar sas lašipe, ame rodas sas pača, numa e aver ik či kamenas te ašunen amari vorba. No kade dikhes, e Stokholmoskiri ačhile pe pengo ačaripe, pe pengi anguni krisi. No či lav opre akana kaski sas e čači krisi, ando anguno kidipe ando Stokholmo, Vaj o dujto kidipe, apelacija kaj sas, či lavo pre kodi. Deka kaťa kamav te phenav herdeleno šo, ke so kerdilas pe adjes. Adjes karing jekh manuš kaj sas perik anda bajo, bišade pe kodo manuš gažen. Aj kado opra baro bajo i vi ando Švedo, vi ande Evropa, vi ande Rusija, romale. Ke kaj so si gaže hamime ande kote naj laši buti. Ke ame Rom jekh jekhesa šaj phenas jekhvar, na šaj kušas ame varekaj, šaj malalas ame ko palma, de te mudaras, či mudaras jekh jekhes. Aj gažo avel aj mudarel ame. Aj anda kodo, kado bareske dikhel intre ko ljuma. Aj anda kodo phenav, ke vi kate ando Švedo sar avilem aj dikhlem, bareske inkren kate vi ando Švedo kadi buti. Ke vašutines savi bare štrafura pe kadol manuš, save lundžaren pe po šutipe kaj e gaže. Save gaženca ušťaven penge čačimasa, gažen len ande, te žan e gaže te keren lenge čačimasa. No pa kako kamav te phenav, manušale. Ande kadi buti so dikhlam ame. Kadi buti žal katar e Bavčaki familija, katar e Tinoski familija, ke e Zlatoski, a Sendaki familija našti bišavel pe po fardi gažen, kadi ačardi. De kako kamav te phenav, manušale. Kodol manuš, save sas ande angluni krisi, save kerde kodi krisi angluni. Katar kodi krisi kaj astardas pe o Tino, aj žal ži adjes lasa. Aj vi kodol krisinara či pindžaren ande, apelacija ki vorba aj te len e kultura opre, kodola so sas phendine katar apelacija ki vorba. No kate dikhes, kate o bajo, ke kate e krisinari, kana avel opre fakta, si čaľol les, vaj či čaľol les, si te pindžarel la ande. De kakal manuš či kamen te pindžaren ande čači, a žan angle pengirasa. Kaťa boldav ma kaj kako, manušale. Ke kado manuš so kerel o nasulipe adjes karing e familija e fardeski, kado manuš vi užo i, aj kasave dromakro buj te ašaven le tele. Aj kodol manuš, save dine kodola riga čačipe baro, či phenav akana, ot sas le čačipe vaj nas le, de ljuma dikhel la aj ačar la. De me dikhav ande kadi buti, ke varesoske vurmi žan, varesoske vorbi žan po dikhipe varesoski nevi krisi. Ke pa kado pomonisardas pe o fardi, te avel sasto aj bahtalo. Ke vo phendas ande peski vorba, ke tetro buja vo avela ande krisi, aj tordžol ande pesko čačipe, aj e manuš e krisinara te džinav na les došaleske, atunči vo tordžol kote ari a krisake. No kako kamav te phenav kodole manušenge, ko dikhel peske angle trito krisi. Manušale, avdi tumo Del. Te aven saste aj bahtale. De me dikhav la kade, aj kade pindžardi ande ando romano zakono. Ke te puterdžol nevi krisi, trito, si te aven ande, ko sas ande angluni krisi, ko sas ande apelacija. De kodol manuš kon avela ande, e anaveske manuš e krisinara, ko šinde avri kadal duj krisa, si te aven ande trito krisi sar svitkura, sar svidetelja, save phenna penge čačimata, pe save puntura tordile kaj ande avri kodi krisi, kodi agurutni vorba. Pe save puntura tordile. No atunči, me sostar phenav kadi. Ko sas ande angluni krisi, ko sas ande apelacija kaj samas ame. Ame ande trito krisi te avla, avasa svidokura, de ažola e agurutni vorba, numa pe trito krisi kon avla ande krisi. Pravo te avela ande trito krisi, sar krisinari, či Stokholmoske manušen krisinaren čavla, aj či Malmoske krisinaren ko samas ame, e štar džene ko samas ande apelacija. Eta kadi musai te pindžaren ande kadal manuš. Ko sas ande angluni krizi, ande dujto. Ainke pe katia kamo te ašadiva, manušale. Rano ili pozno, adjes te hara, šaj avel avri kodole manušeske o anav kotor džol pala kadi melali vurma, so ušťade karing o fardi gaženca. Te na gindin adjes, ke či džanas les kon i o anav, ke har ame šaj džanasa les. De atunči kana džana les kodole manušes, kotor džol pala kačavo melalo paso. Te na gindi te na akhel leske kade, ke akava šutini tele, vi anda Malmo, varekana šutini tele vorba, aj vi anda Stokholmo šutini e vorba tele, ke baro štrafo si te perel kodo manuš savo bišavel gažen. Anda kodo, mek naj kišin, manušale. Kodol manuš, Mišo, ti si mara lela, Alvito, Del ta si men. Manušale, Aldi tumo Del, mangos tume, mek naj kišin, aj sa mištoin ke či pele bajoste manuš, te ačhaven penge melale droma, te biri, te avel ek pača maškar e manuš. Aj te si le gindo e tinos, aj kritinaren, te dikhen penge čačipe baro angle, si te mištin pe ek carin kaj te roden e trito krizi. Aj kana roden ava, avena ande aver manuš, ande kodi krizi, strejina manuš, anaveske manuš, save šona pomirtiko, vi angluni krizi, aj vi apeliacija ki krizi, aj šona opre o čačipe, vi e Babčake familijako, aj vi Zlatoska familijako čačipe. No eta kodo sas ma te phenav, t'aven sastaj, bahtale Romale. Mek žutil tumenge o Del, ande 100 Krečune, ande 109 berša, saste zurale t'aven. Moro phral Mišo si les e korba, t'aven bahtale. So si ma kana phendas, sa. Aj pozdravo našti šel samo e manušenge Rusija ke aj Evropa. Bahtale Romale sa inke. Me či boldo ma karing e Rusija taj Ukraina, sa Roma, sa Jura. Amen si ni kuraferi anda Amerika taj ande Srbija bolda ma. T'aven bahtale, t'aven bahtale, amare vi kura, kaj so si. Na, Romale, cela perasa, t'aven bahtale sa inke. Ša paše kada vorbi so phende amare Nikola Katkake, te na si ame jekh, te ačhaven tumenge ke jekh manuš, kana džal varekaste, kana phenas ande špiti, te na del o Del pe karikaste. Vaj vi nastalaša, vaj kasave nasula buča. Mangipe našti šol pe kasave momentura. Či maladžo. Aj naj anda soste. Kodo phenav karing kodo fardi. Aj lesko šavo sas ande špita sas. Avelas o Zlačo, kaj šutel les o Stokholmo mangerdeske, sa vi apelacija užarde les, taj užardo, naj mangerdo. Von pengi inklen maj dur, t'aven bahtale, mek inklen la maj dur pesko, sar godi kamen, sar kaj phendas o Artur varekana. Ande pesko o telefono si kodi vorba, ke o mangeripe kodo džal feri po Stokholmo. Amo akana dikhas ke o Artur mudjadas pe vi ari anda Stokholmo. Gelas vi ando Norrköping. Ajde, Malmö. Naj dur, 100 kilometri. Kana sas kodo vorba katar o Artur, ke mudjadas pe, ke phendas feri ando Stokholmo, e mangeripe džal. Te kerdo pe kote, ande pesko Stokholmo, o mangeripe. Na te rudžarel les ka o fardi, kaj si 150 kilometera anda Stokholmo, te šol mangeripe vi po puro rom. Ando momento kana lesko šavo sas nasvalo vareso. Či maladžo, naj mišto kodo, Romale, či vorbisava me pe tuma pe krizi anguni, ke kodi lačilas, apelacija, vi kodi lačilas, te si tume gindo. Aj te kamena te vazden e trito. Pe tumen dražo. Či dena tumen kodolen kas tumen kamen, maj korki te kerena la. Korki maškar tumen te kerena krizi, či avla pindžardi. Si t'aven duriga. Eto o fardi o puro rom t'al bahtalo, phendas ande peski vorba, ke pala nevo berš šol pe, aj del pando vas, Aj akarela oj peske manušen, kas oj kamel, tumen akarena tumare te si tumen vareso manušen, taj puntura save kamen te anen hari karing leste, vaj karing kaste kamen, aj te vortol pe godi. Aj ašaven tere tumare gadžen. Ke te avel hari kodo manuš, kodolesko anav, ko šutas e gadžen. Na bistren ke džala karing kodo manuš. Ka aven šaj te džala karing leste. Ašaven e gadžen. Aj vi fardi karing tute, ke amen dam tu pravo, te džas rajkanes karing kodola manuš kaj bišav e gadži karing tute. Vi tuke penas, isto sar kaj džas karing kakala, te ašaven penge gadžen, vi tuke penas, te ašaves vi tu e rajkani, e rampuris karing kas, kaj pe šingale karing kas rampuris, kodo pala nevo berš, but te čhidas amen, aj te vortosaras kodo romanes, aj na te šas amen či gadžikanes, aj či rajkanes. Šon pe rik si andu riga, aj meken la, pala nevo berš čhidas amen taj dumavasa te vortosaras kodi. No, kodalasa, mure phral, sa e devolenge Romenge ande Evropa, mangav but baht sastipe ando nevo berš, taj sako jekh nevipe, nevo sastipe, nevi baht, taj sa nevipe e Devlestar ando nevo berš, sa e devolenge Romenge, pe intrego Romane. I mure Ukrajincongje. Ja. Na poenta, atunci pozdravi mure Ruson, Ukrajincon, kaj traina ande Rusia, ande Ukraina, kaj le šukare de senca, aven taj bahtale. No mekas tumen Devlesa, aven taj bahtale, Romale. Mekas tumen Devlesa.